Jadi caranya membuka mata kucing bumper belakang Toyota Rush. Kebetulan punya saya 2007 ya. Buka yang ini. Kebetulan juga udah saya modif ya, kecil-kecil pakai lampu lah ya. Biar kalau dia itu nyala tanpa harus beli. Jadi punya saya udah kotor nih. Mau saya buka dulu. Mau saya bersihin. Dan cara-cara bukanya ikut terus. Ya, ini penampakan dari kolong mobil ya. Dan di situ ada bumper. Ada baut. Ini bumper ya kan. Nah, ini adalah kabel yang saya modifikasi dengan lampu. Caranya kita buka, ada baut di situ satu. Oke, langsung kita buka gas. Agak susah juga ya ngomong ambil bener. Mobil belum dicuci, pasir mulu. Nah, ini bisa cabut. Sekarang kita tusuk bagian bawah. Nah, coba kita cungkil dulu. Ini mikanya. Dan ini LED yang saya modifikasi connect ke lampu rem, stop rem. Ini penampakannya kayak gitu ya. Lumayan lah daripada lumayan. Sini terdapat kunciannya satu, klip situ juga kedua. Kita tusuk dari dalamnya. Dan inilah hasilnya. Nah, di sini terdapat dua pin ya. Ini satu dan sangat kotor sekali. Ya, guys. Mungkin itu saja cara buka mata kucing ataupun lampu di bumper Toyota Rush 2007 atau Rush Ponde ya. Sekian, semoga bermanfaat.